أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, нилъ жакъа нахъеги цӀидасан тӀадруссунел руго руччабазул ретӀа-къаялде. Гьанжесеб нухалъ нилъеца бицине буго руччабаз тӀажу ретӀиялъул хӀукму. Щайгурелъул нилъеда къо-банагӀан гӀемерлъулел рихьулел руго тӀажалги ретӀун хьвадулел руччаби. Ва жакъадги доб цебеккунго доб нилъеца хӀатӀал гӀицӀ гьариялъул бицунеб мехалъ бицараб гӀадин, жакъадги нилъеца нахъеги бицунеб буго. ТӀажу ретӀиялъул хӀукму бицунеб мехалъ нилъеца бицунеб гьечӀо нилъер мурад гуро расги бетӀерги бихьарал, керенги габурги къватӀилъурал руччаби тӀажалги ретӀарал, гьеб гуро нилъер мурад. Нилъее абизе бокьараб жо буго хӀиджабги чӀварал, черхги бахчарал, тӀажуги ретӀун хьвадулел руччабазул хӀакъалъулъ. Щайгурелъул дол жеги расгӀаги бахчичӀел руччабазе цинги тӀажуги юбкаги ретӀиялъул бицине иргаго щун гьечӀин ккола дида. Нилъер шафигӀиясул мазгьабалда чӀужугӀаданалъул черх бахчараблъун рикӀкӀине кканани, рихьизарурал шурутӀал, тӀалабал руго. ТӀоцебесеб иргаялда тӀад ретӀараб партал букӀине ккола жиндир чӀужугӀаданалъул гьумерги, гьаб кист бахъун цебехун квералги хутӀун, хутӀараб кинабгӀаги черх бахчараб букӀине ккола. Дорасан разрезал, гьанисан цинги къватӀилъураб бакӀал, кигӀанго тӀасан гъоркье щвараб партал бугонаниги, бакӀ-бакӀалдасан черх загьир гьабулеб, гьеб жо черх бахчилъун рикӀкӀунаро. КӀиабилеб, тӀад ретӀараб партал букӀине ккола гъорлъа канлъи бихьулареб, тӀеренаб букӀине бегьуларо. Гьелъул хӀукму борцуна дуда аскӀов данде кӀалъалев чиясда дур тӀад ретӀараб парталда гъорлъан черхалъул тӀом, тӀомалъул багӀарлъи, цинги тӀомалъул кьер гӀадатияб, обычный, нормальный канлъи бугевха. ЗагӀипабги гуреб, цӀакъго цинги кутакалда канлъи бугел цо-цо чагӀи рукӀуна, гьединалги гурел, гӀадатияб канлъи бугел чагӀазда аскӀов дандвитӀун кӀалъалеб мехалъ черхалъул тӀом лъазе толареб, гьединаб бицата, плотный букӀине ккола тӀад ретӀараб парталалъул хамалъул бицалъи. Гьеб кӀиабилеб. Цинги лъабабилеб, масалалъе, черх бахчизе бегьула тӀад краска бахунги, тӀад хӀарч бахунги бахчизе бегьула черх. Цинги гьебги черх бахчилъун рикӀкӀунаро. Ункъабилебги, цинги черх бахчизе рес буго, амма тӀад ретӀараб партал, масалалъе, бихьиназул парталда релълъараб букӀун. Гьебги хӀарамаб буго, щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалда нагӀана кьун буго жодоца бихьиназда релълъинлъи гьабулел руччабазеги, руччабазда релълъинлъи гьабулел бихьиназеги. ТӀад ретӀунеб парталалъги, вукӀа-вахъиналъулъги, кӀалъаялъулъги, гӀамалалъулъги гьагъадин цоцазда гӀаксилаб жинсалда релълъинлъи гьабулел чагӀи, гьезие аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалда нагӀана кьун буго. Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «وشرط الساتر». Гъоб тӀад ретӀараб парталалъул черх бахчизе кканани шартӀ бугила жинца нахъ чӀвай, жинца гьукъи, гъоб черхалъул тӀомалъул кьер лъай. Гьанже хадубги хъвалеб буго гъос: «ولو حكى الحجم». Амма жинца черхалъул форма, лага лъазе толеб бугонаниги, масалалъе, тӀад ретӀараб къараб тӀажу гӀадинаб. Хадубги хъвалеб буго гьес: «لكنه للمرأة مكروه», кинниги чӀужугӀаданалъе гьеб карагьатаб бугила. Ай, гьадаса нилъеда бичӀчӀана, чӀужугӀаданалъе тӀажу ретӀизе бегьула, къараб бугонаниги. Цин какилъ букӀа, как тун къватӀиб букӀа, ну, гъоб буго карагьатаб. Амма цинги жий рукъ тун къватӀие унеб заманалъ, чияр бихьиназдаги йихьулеб бакӀалда жий унеб заманалъ, гьелъие шартӀ буго нахъоги, гъоб тӀад ретӀараб тӀажу батананиги, хутӀараб батананиги, чияр бихьиназул пикру, чияр бихьиназул берал тӀаде цӀалареб, тӀад къачӀеб, ягицинги цӀакъго жиндир кьер багӀараб батананиги, тӀогьилаб батаниги загьирлъун гьадин чияр бихьиназул бер тӀаде цӀалареб букӀине шартӀ буго парталалъе. Гьанже гьеб рехсарал шартӀал руго гьел. Нилъеда, диналъул вацал, хириял бусурбаби, нужеда лъалищ, ракӀалда бугищ цояздагӀаги нилъер мунагьал чураял улбул тӀажал ретӀун кидагӀаги хьвадулел рукӀарал? Гьеб жо тарихалъ я бицун бугищ, фиксировать гьабун бугищ гьеб? Буго цо бакӀалда. Имамасул гъазаваталда, рахӀимагьуллагь. Бихьиналги дагьлъун, бихьиналги лъугӀун, дов тушмасда данде рагъизе, жал бихьиналилан ккезе, тӀад бихьиназул партал ретӀарал, тӀажалги ретӀарал руччаби гьеб бакӀалда буго бицун. Амма гьелго тӀажал ретӀарал руччаби АхӀулгохӀдасан кьурса гъоркье кӀанцӀарал руго ГӀанди гӀурулъе. Гьелго руччабаз жодор каранда рукӀарал лъимал рехарал руго гъоре ГӀанди гӀурулъе. Щибизе жалго кӀанцӀарал, щибизе жалго лъимал рехарал? Тушманасухъа ккечӀого рукӀине. Жодор хадусеб къисматалъул ургъел гьабун, диналъул ургъел гьабун, гьедигӀанги иманалъул къувалъиялъ. Гьеб бакӀалда гурого нилъеда батуларо я дин гьукъараб заманалъ, я дин биччараб заманалъ, дин гьукъизегӀан цебеккун, яги дин биччан, гьаб нилъер дин биччан хадусала заманалъ гьеб жо букӀинчӀо. Дагъистаналда букӀараб жо гуро гьеб, руччабаз тӀажал ретӀи. Гьале гьанже дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, ункъго-щуго сон, щуго-анлъго сон буго гьел тӀажал ретӀизе байбихьараса. Гъолги къойдаса къойиде, тӀоцебе байбихьудал гъол гӀатӀидал рукӀана. ТӀад ретӀараб жо тӀажуйищ бугеб, юбкайищ бугеб, батӀа бахъизе лъалареб хӀалалъ гӀатӀидал рукӀана гъол. Дида ракӀалда буго тӀоцересел гьагъадинал руччаби рясал гъура шагьаралда раккараб мехалъ тӀажалги ретӀун. Цо цӀарала чагӀи, гӀалимзаби гӀодор чӀараб бакӀалда гъолъул хабар ккедал, цо-цо гъол цӀарала чагӀаз абуна гьеб батӀаго шаргӀалда хӀарамаб жо гьечӀелъулила абун, карагьатаб букӀани гурого. АскӀов вукӀарав цояв гӀалимчияс абуна, гъоб лъикӀ жо бичӀчӀарав, дуниял бихьарав чиха вукӀана гъов. ХӀарам бугин нижецаги абулеб гьечӀила. ХӀинкъараб жо бугила жакъад гьаб гӀатӀидал ретӀарал тӀажал цо заманалдасан дагьал къварилъи. Жакъад гьаз ретӀизе байбихьарал гӀатӀидал тӀажал цо заманалдасан гӀатӀилъи, къварилъи халго гьабичӀого просто тӀажу ретӀизе бегьулеб бугин абураб жоялъ ретӀизе байбихьи, гьеб бугила хӀинкъараб жо. Гьеле гьелде бачӀана жакъад хӀакъикъаталда гьелъул доб ункъо-щуго соналъ цебе байбихьараб жо. Нилъер умумул, нилъеда лъала, умумузул букӀана киданиги тӀаса бахъулареб магӀарул тӀажу. ТӀадкъараб гуреб, гӀатӀидаб, жакъасел руччабаз цинги тӀажу ретӀиялъе гӀузраби, гӀиллаби рачунел руго, багӀараб заман бугила, цинги хьвадулелъул, рилълъунелъул квалквал букӀине бугила абун, нилъер руччаби, нилъер мунагьал чураял улбул, гьел тӀажалги ретӀун, гьелда тӀасан жеги кигӀанги бицатаб ретӀелги ретӀун, дуре гӀалахалде хер бецизеги унаан, гьел гӀачиязухъеги унаан, гьезда лъаларо гьеб жо, лъалароан багӀариги бицине, жодое квалквал бугиланги абизе. БагӀариялъулъги, цинги хьвадулелъул квалквалалъул гуро суал бугеб, гьеб бакӀалда суал буго иманалъул загӀиплъиялъулги, иманалъул къувалъиялъулги. Гьал нилъер мунагьал чурай улбузулъ доб жодоеги улбузасан щвараб, умумузасан щвараб, кигӀанго жал дин гьукъараб заманалда рукӀананиги, дол цере дин букӀараб заманалъ рукӀарал, дозасан щвараб иманалъул къувалъиялъ. Цинги багӀариги хӀекколаан. Цинги хӀалтӀулъ квалквалго гьазие букӀун батила, гьечӀо букӀун батиларо бугонаниги, жодор иманалъе букӀиналъ гъоз черх бахчулан тӀажалги ретӀунаан, гьелги жеги магӀарул тӀажал. Гьеб жо буго хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам заманалъ асхӀабзабазул руччабазул, сахӀабатиязул букӀараб жо ккола гьеб. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم عند البقيع». Жив цо къоялъ аварагун цадахъ саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀанила БакъигӀалъул хабалазда аскӀов. «في يوم مطير», цӀад балеб къо букӀанила гъоб. Гьанже: «فمرت امرأة على حمار ومعها مكاري». Нижеда аскӀосан анила цо чӀужугӀадан хӀамидаги рекӀун. Гъоб хӀама хаду-хадув цӀалев, гъоб ижараялъе мухьдахъ хӀама кьурав чи гъолъул хазяин вукӀун ватилаха гъов, гъовги вукӀанила. Гьанже цинтӀаго цӀадги балеб бугелъул, гъоб цо гвенда гӀадинаб бакӀалдаги ккун, хӀама хъущтӀун гӀодоб кканила гъоб, гӀодоб ккараб мехалъ айги гъоркье йортанила хӀамидаса гьей чӀужугӀадан. Гьеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб хӀалалъ хехаб къагӀидалъ гъоде мугъ реханила гъой чӀужугӀаданалде. Ай, гӀодо йортараб мехалъ, цинги тӀасан ретӀараб гъолъул черх пахчараб ретӀел бугони, гъоркьа хӀатӀал гъолъул гӀаврат бихьила, загьирлъила абун, бихьичӀого букӀине аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодес гъоб хӀалалъ мугъ реханила. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абунила аварагасда, فقالوا: يا رسول الله، إنها متسرولة, я Бичасул Расул, гьелда тӀажу ретӀун бугила абун. Ай, гьелъул гӀаврат загьирлъулеб хӀал гьечӀин. Гьеб мехалъ аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: اللهم اغفر للمتسرولات من أمتي. Я Аллагь, БетӀергьан, дуца мунагьал чуре дир умматалъул тӀажал ретӀарал руччабазейила абун. ТӀасан ретӀел бугонаниги, гъоркьан тӀажу ретӀи, гьеле унго-унгояб варагӀ, гьеле унго-унгояб суннат аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ Ал-Манавияс, рахӀимагьуллагь, Файзул Къадир тӀехьалда хъвалеб буго: رحم الله المتسرولات من النساء, Аллагь гурхӀегийила гьел руччабазда, жодоца тӀажал ретӀунел. أي الذين يلبسون السراويل بقصد السترة. Гьединал гьел руччабилаха гьел жодоца тӀажал ретӀунел жодор черх бахчи къасдалда. فهو لهن سنة مؤكدة. Гьеб гьезие бугила кӀвар цӀикӀкӀараб суннат абун хъвалеб буго гьес. Гьединаб къагӀидаялъ тӀасан ретӀелги, гъоркьан тӀажуги черх бахчизе хӀалтӀулел рукӀана доб мехалъ дол сахӀабияталги, гъозда нухдасан арал нилъер гъол мунагьал чураял улбулги. Жакъад руччабазе цинги гӀатӀилъи гӀолеб гьечӀила, квалквал букӀунеб бугила абун, гьелгиха цо кӀудияб хӀалтӀуе хъулухъалде физического хӀалтӀиго гьабуларел, шагьаралда гӀебеда рукӀунел чагӀаз букӀунеб бугониса зигара-гӀарзги. Гьанже, хириял диналъул вацал, дун ниж Сириялдасан, Сириялъул ракьги тун хӀежалде унеб заманалъ, нижеда доба тӀоцере рихьана хӀакъикъаталда гьел тӀасан хӀижабги чӀварал, гъоркьан тӀажуги ретӀарал руччаби. Школалде унел ясал гъозул форма одежды, школьная форма одежды гьединаб букӀана. Нижее гъоб букӀана хӀакъикъаталда унго-унгояб цо гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо. Кин гьеб букӀунеб тӀаса хӀижабги, гъоркьан цинги къараб тӀажуги. Гьалеха заман ана, диналъулъ гӀадамазул бичӀчӀи бакканагӀан, гӀадамазда дин бичӀчӀанагӀан, иман гьечӀолъиялъха, варагӀ гьечӀолъиялъ, диналъулъ нахъе кколеб къагӀида букӀунеб буго чиясул. Диналъулъ бичӀчӀи цӀикӀкӀанагӀан, щайгурелъул, доб нилъеда цо дин бичӀчӀинегӀан тӀажа ретӀунароан. Гьанже лъан буго руччабазда тӀажа ретӀи хӀарамаб гьечӀин, карагьатаб батани гуро гамха нилъер мазгьабалда. Карагьатаб бугин абураб жоялъ ретӀунел руго гъол тӀажал. Гьанже нилъер иманалъул хал гьабе, дол асхӀабзабазулги хал гьабе. Дол асхӀабзаби, радияллагьу гӀангьум, доз аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат кколаанила фарз гӀадин, щай, аварагасул суннат букӀиналъ. Жакъад нилъ руго гьеб даражаялда иманалъулъ суннат рехун толел, щай, суннат букӀиналъха, фаризаяб гьечӀолъиялъ. Бихьулищ бугеб батӀалъи кӀиялдаго гьоркьоб? Гьебго жо буго карагьалъиялъулги хӀукмуги. Гьецинги добго Сириялда. Доб гьитӀинаб ясал ругила цинги жеги саназе рахичӀела гъозие кӀудиязул гӀадинаб хӀукму букӀунарила гӀавраталъул абун гьадинаб жоги букӀана бицунебха. Ну, гьебго Сириялда уже кӀудиял гӀурал, херлъаралгицин руччаби рукӀунаан тӀасан хӀижабги чӀван гъоркьа тӀажалги ретӀун. Щай гьитӀинаб мехалъ гъоде ругьунлъараб жо, кӀудияб мехалъги гъоде ругьунлъунха. Гьел жакъад нилъер росабалъ, алхӀамдулиллагь, жеги гьел чӀахӀиял руччабазул гьечӀо гъол. Ничги буго, намусги буго, цинги бихьиназулъги цо ревность абураб жо жеги хутӀунги батила магӀарухъаца абулеб. Амма хӀинкъараб жо буго, гьале гьаб нилъер бачӀунесеб гӀел гьитӀинал ясал уже кӀудиял гӀураб мехалъ гъолде дагьдаккун переход гьарилила абун. Щайгурелъул, Гьаб роолил заманалъ халлъулеб буго, шагьаралдасан магӀарухъ ретӀулел руго ясал эбел-инсуца. Ну, лъикӀаб ният-къасд буго гъозул. Гьаниб магӀарухъ летний курсазда, мадрасалдаги цӀализе. Цинги магӀарул мацӀги кӀочинчӀого букӀине. Гьаниб магӀарухъ ругел кӀудиял умумул, улбул гъозие дагьабниги кумекги гьабизе букӀине. Дица хал гьабураб жо, дица пикру гьабураб жо. Ва шагьаралдасан рачӀарал ясалазул гъобго нилъеца абураб къагӀидаялъ хӀиджабги буго чӀван, черхги буго бахчун, амма накабаздегӀаги щвечӀеб буго тӀасанитӀун юбка, бащдал мачӀабигӀагицин рахчулареб. Жакъад лъалеб буго эбел-инсуда. Жакъад, масалалъе, имамзабазги гъозе замечание гьабулеб гьечӀо, щайгурелъул гъозул гъоб гӀавратлъун рикӀкӀунаро жеги. Амма хӀинкъараб жо буго гьагъал ясал жакъад гъозие гӀадатлъун лъугьун буго бащдал мачӀаби къватӀир къараб тӀажуги ретӀун хьвади. Гъозие гъолъул ничги гьечӀо жакъад гъайтӀина мехалъ. Гьагъалда гъо кӀудие гӀура мехалъ, гъозие бигьалъизе буго гъоб гухӀалалъ. Гьеле гьеб мехалъ нилъеда гъозда абизе жо кӀвезе гьечӀо щибниги. Абунги пайдаги букӀине гьечӀо. Доб цӀаялъул букӀуна мисал. Байбихьудаго рекӀараб цӀа гьитӀинаб бугеб мехалъ, ссвинабизе бигьаяб букӀуна, заралги гъолъ гьабуларо ссвин абураб мехалъ. Амма гъоб тӀибитӀун анани, ссвинабизеги захӀмалъула яги кӀоларо, ва заралги кӀудияб гьабула. Гьединго гьаб жоялъги нилъеда лъай, нужеда лъай. Заманаласан нилъ ккезе руго гьеб бакӀалде уже нилъер магӀарухъгицин ясалаз тӀажал ретӀунел. Щайгурелъул шагьаралда букӀараб сурат байбихьуда, жакъад бугебги бихьун, гьелъ бицунеб жо буго. Гьелъцинги дие бокьун буго хитӀаб гьабизе, шагьаралда ругел нилъер росуцоял рукӀа, цоги батӀалъи гьечӀо, киналгӀаги бусурбабазе. Эбел-инсуе бокьун буго хитӀаб гьабизе. МагӀарухъе рачӀунеб мехалъ, гьеб магӀарухъе шагьаралда бугеб унти шагьаралда те магӀарухъе бетӀичӀого. БатӀав кӀудияб захӀматаб жо гуро накабасан гъоркье араб. Дида ккола бищун дагьаб минимум гӀагиха. Накабасан гъоркье араб букӀине ккела юбка ретӀарай ясалъул. Бащдал мачӀабазегицин щвечӀеб юбкаги ретӀун. Цинги гъоб жо нилъер я намусалъ, я яхӀалъ къабул гьабулеб жо гуро, ну къабул гьабизе нилъ дагьдаккун рачӀунев руго. Гъодинаб къагӀида букӀун гъоб мунагьалъул. Мунагьалде чи гӀадан ругьунлъун ккола. Гьанже хадуб нилъеца цо пикру гьабе. Гьал руччабаз тӀажу ретӀиялъе гӀилла сундулъ бугеб? Цо лъикӀ ургъун пикру гьабе нилъеца. БагӀарищ буго гъолъие гӀилла? БагӀари гьечӀо гъолъие гӀилла. Щайгурелъул багӀари бугеб бакӀазда цебеккун нилъеца бицана. Гъоздасанги, нилъедасанги цӀикӀкӀун багӀари бугеб бакӀалда черх бахчула, юбкабиги ретӀуна, хӀатта тӀажалги ретӀуна. Гьеб гуребги цо пикру-хӀисаб гьабунани, гъоркьан тӀажуго ретӀичӀого, просто гьадин тӀаса гъоркье биччараб халатаб ретӀелалъулъ гьум-гьумлъи цӀикӀкӀун букӀуна тӀажу ретӀиялдаса. Гьеб нилъеда лъала доб гӀарабазул ракьалда, доб гӀарабазул гурде ретӀана чанги-чанги хӀажичияс. Долъулъ гӀемер цо черхалъе гьогьоми рахӀат букӀуна тӀажу ретӀун хьвадиялдаса. Яги гьез абулеб батила, масалалъе, рилълъунелъул, хьвадулелъул квалквал букӀунеб бугилан абун. Гьебги нижедаго хӀалбихьун букӀинчӀебанани батилин телаан букӀараб. Щайгурелъул гьадабго хӀежалъул ракьалда, доре щурал чагӀаз хӀежабазда лъала дозул буго, доба буго ретӀунеб, гӀарабазул гуреб, афгъаназул, Афганистаналъул хасаб форма букӀуна. ТӀасан гъоркье щвараб ретӀелги, кӀиянахъе разрезги бугеб, гъоркьан ретӀунеб тӀажуги. Гьадаб ретӀелалъул, гьадаб парталалъул доба хӀежалъул ракьалда гӀемер рахӀат букӀуна. Хьвадиялъе квалквалги букӀуна, нилъеца абулеб гьечӀо, доб гӀарабазул ретӀелха, долъул дагьаб квалквал букӀуна ахаде щвараб. Ну, гьеб динагӀаги бугелъулха, цинги гьебги гӀиллалъун гьечӀо руччабазе тӀажал ретӀун хьвадиялъе. ГӀилла сундулъ лъикӀ хал гьабунани, пикру гьабунани, гӀилла батулеб буго модаялъулъ. Мода, тӀокӀаб батӀияб жо гуро. Гьанже модаялъул хӀакъалъулъ гӀалимзабазул буго гьадинаб рагӀи. Ал-МавсугӀатул фикъгьияту ал-Кувайтияту абураб тӀехь цебехун нилъеца бицун букӀана гьаб тӀехьалъул. Гьаб ккола доба Кувейталда бахъараб, гӀемераллъун ругел гӀалимзабиги тӀад хӀалтӀун къватӀибе биччараб тӀехь ккола гьаб. Гьеб тӀехьалда хъвалеб буго, щиб жо кколеб модный партал. وهو اللباس المخالف للعادة عند أهل البلدة. Гьеб кколила пуланаб шагьаралъул яги росдал агьлуялъул гӀадаталде данде кколареб партал кколила гьеб. Гьелда абула модный парталилан абун. بحيث يشتهر لابسه عند الناس ويشيرون إليه. Гьеб партал ретӀараб мехалъ, жив гӀадамазда гьоркьов машгьурлъулев ва гӀадамаз жинда килищги битӀулеб. Гьас ретӀун бугеб партал балагье, хира батананиги, кинаб модный батананиги, гьеле гьеб жо кколеб модный партал. Гьеб жо шаргӀалда карагьатаб бугин хъвалеб буго гьебго тӀехьалда. Аварагасул хӀадисалъе гӀоло, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьума, бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لبس ثوب شهرة في الدنيا». Щив чи вугониги жив дуниялалъул рокъо гьеб модаялде бачӀараб партал жинца ретӀун, гьаб цебехун бицухъеха жив гӀадамазда гьоркьов гьадинаб модный, хирияб, чӀухӀараб партал ретӀун хьвадулев чила абун цӀар тӀибитӀизеха. Гьедин ретӀун жив хьвадулев чи, ретӀарав чи дуниялалъул рокъо, ألبسه الله ثوب مذلة يوم القيامة. Къиямасеб къоялъ Аллагьас гьесда ретӀинабизе буго гӀодобегӀанлъиялъул, хӀакъир гьави, инжит гьавиялъул партал. Щибизе? Къиямасеб къоялъги ватӀа вахъизе. Гьале дов чи, дуниялалъул рокъо чӀухӀдае модаялда хадув ун хьвадулев вукӀарав, партал ретӀулев вукӀарав чи, машгьурлъароха дова, жакъадги машгьурлъизе гьалаб къагӀида, гьале гьадин инжит гьавун, хӀакъир гьавун гьев чи вугин гьавилан абун. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من لبس ثوب شهرة أعرض الله عنه». Щив чи вугонаниги гьеб модаялде бачӀараб партал ретӀун, гьев чиясдасан Аллагь вуссуна. Ай, магӀна гьабулеб гъолъе, لم ينظر إليه نظر رحمة, рахӀматалъул балагьиялъ балагьуларо Аллагь гьев чиясде. حتى يضعه متى وضعه. Гьаб тӀад ретӀараб партал тӀасан бахъун жинца гӀодоб лъезегӀан. Гьев чиясде балагьуларо Аллагь рахӀматалъул балагьиялъ абун абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ гӀилла. Нахъеги батӀияб жо гьечӀо, мода гурого. Гьединлъидал гьаб жо битӀун бичӀа, хириял диналъул вацал, цо заманалсан гьаб унти нилъехъе бачӀинзе буго. Заманалсан нилъер руччабиги гьаниб магӀарухъги тӀажалги ретӀун хьвадизе буго. Гьанже гъобго тӀехьалда хъвалеб буго Ал-МавсугӀатул Фикъгьияту Ал-Кувайти тӀехьалда, гъоб ретӀизе карагьатаб бугила гъоб модаялде бачӀараб партал. Гьанже гьеб тӀехьалда рехсей гьабурабги, хӀадисалда рехсей гьабурабги именно тӀаде кколечӀищ гъоб тӀажазде. Гьанже цо хӀисаб гьабеха, жакъад нилъехъ гьечӀо магӀарухъал тӀажал ретӀарал руччаби. Цо къоялъ раккана гъол. Раккараб мехалъ киназго гъозе ишара гьабизе гьечӀищ? Хадуги гӀилла хъвалеб: «ولكونه سببا إلى حمل الناس على الغيبة». Гьединго гъоб модный партал ретӀун гӀадамал хьвадизе лъугьараб мехалъ, гьелъ гӀадамал рачунила гъов чиясда гъибат гьабизе. Те гьанже цо къоялъ рачӀана ретӀун тӀажалгун руччаби росулъе. РачӀараб мехалъ, бищун тӀоцебецин бихьиназе ирга щвелалде гъозасан хабар бицине буго жалго руччабаз. Гъолъ ретӀараб тӀажуялъулги, гъолъул парталалъулги, цинги хадуб бицине буго бихьиназги, гъой тӀажуги ретӀун хьвадулей ясалъул саяхълъиялъул. Гъибаталдеги рачуна гъолъ. Гьелъ цинги карагьатаб буго, дагӀба гьечӀо. Черх бахчулеб буго, ну, тӀажу ретӀи, жакъад нилъер гьаниб букӀараб жо гуроха гьеб. Дагъистандаги букӀинчӀо гьеб. Гьанже гъоб биччан тараб мехалъ, тӀибитӀун уна инзеги буго гъоб, гьелъ бачӀинахъего, гъоб жо тӀибитӀилалде, гъоб унти магӀарухъе бачӀиналде гьабураб кӀалъай буго, битӀун бичӀчӀа, битӀун къабул гьабе, лъаралда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги, тӀоцебесеб иргаялда жалго руччабазеги, тавфикъ кьеги гьеб руччабазул парталда хадуб хал кквезе бихьиназеги. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.